Almenn ánægja virðist vera meðal íbúa í vestur Barðastrandasýslu með þá ákvörðun að ef olíuhreinsistöð verði reist verði hún í Arnarfirði en ekki Dýrafirði. Þeir sem eru mótfallnir stöðinni tjá sig síður en hinir. Skiptarskoðanir eru meðal íbúa á svæðinu. Margir feimnir að láta skoðun sína í ljós en þeir sem eru jákvæðir gagnvart olíuhreinsunarstöð eru fúsar en aðrir að tjá sig. Ég finnst það bara persónulega mjög gott. Lengi beðið eftir þessu? Ég hef ekkert beðið þessu nýfluttur. En flott fyrir samfélagið held ég. Og ef fólk eru á móti þessu bara að flytja í burt. Mér finnst alveg rosalega vel á það. Búin að beða lengi? Já, ég er bara mjög ánægð að það kemur. Það er bara mjög gott fyrir allt svæðið. Ég vona innilega að það verði, raunin verði svo. Það verði hérna. Ég held að fólk sé bara mjög hrifið. Það er búið að bíða lengi eftir þessu ákvörðun og sumir hafa nú verið hæfilega bjartsýna og að það eru þessi staður frekar heldur en Dýrafjörðurinn. En við erum bara mjög ánægð og stolt og lítum björtum auðvitað framtíðarinnar. Þannig ég held að þetta sé algjör vítaminsprengja fyrir svæðið. Allan kjálkan, allur kjálkinn á þetta að njóta góður sæður þessu verkefni. Veistu, mér finnst hún ekki að vera þar. Hérna, bekkjarsystir mín, hún er hérna með sveit. Hún er algjörlega á móti þessu og þetta er rosalega fallegt og ég bara skil ekki af hverju þeir eru að taka áhættuna og setja þetta þarna. Þetta er bara, það á bara eftir að koma í baki á þeim. Það sem getur gerst, það gerist.